uangalizi wa utukufu, wandzani watru wa Highlights FM, Tsunanga TV, Comores Actualité, Mbeni 9, Light FM, na zila mbaza kuna tanga zihitao, hama de Comores Dynamique, hawadjau, msharikiana pvwadzima nasi, lori hundro bahati, neswada hamare ya saya, ya kukaribisa Mbeni Tereri, kuwasili, Ali Tamswali. Sisi hadisi pvwadzima nao harumwa masala mendji pvadzima. Ima hu kabla zinu zontsi redjandjo harumwa ima hadisi haki yao, ndo wanika ze mikro zinu, walaulie wapvehe zila kosa za sehemu ya shara zahao, ko sehemu wa Komori hwikao. Ngwaridungao emakati na wadjo konda bahati waridunge emakati yadjao. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وحبيب رب العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wanama irdjo, no wana warishiliyao, walo hule no walo karibu. Tosa na salamu dju yahanyu. Ama kabla ya hwendelea no mpango unu, tsitsauza he maswilaha ya kihazi, he maswilaha yaho wananyasi watrangazadji, na ne sendika yaho watrangazadji, na no wandru ikao wo stehi ya watrangazadji, ndrenge shwabaha shinu. Ni mbushirani kheri. Nimwambieni ya ukaya ngamina makalima nakahandza nimtekelezeni kabla hwendelea ne mpango wahatru. Ndo ukaya handani ngamtsaho samaha. Uka rika ufanya hazi inu, rikana ze nguo, ikao si uzipvaya zontsi, zahusiana ne matrangazo, yaani ndo utrangazadji yaani. Sisi, kapvatsi mwanadamu utsuwewa, au utsukosa. Iyo nde maana renge shwabaha shinu utsaha samaha, he izo ikao ndo zarira. Na umwambiani ukaya randzi nde tarehi ya leo inu. Yahowa tarehi 25 ya avril, mwaha 2024. Ikao ezilera mwanama Litereri ngudjo nesheleza pvanu, nirongowao pvanu. Saa 8 na dakika 16. Saa 8 na dakika 16. Nganimparoni ni wanama watrangazadji. Ye sendika yaho watrangazadji. Haini mndru ikao yohandza o utrangazadji. Ya ukaya, randzi nde tarehi inu, ye mwananyanyu Ali Tamswaleh, haparwa harumwa hazi. Pvoko ze hazi izo, kana udjua upvaya ye djuba hau ye nkandu yaho utrangazadji, sha ngelazimishiwao yatsauwe ndzima yafanye. Nge iyo nde maana nimparao ni pvanu, nimtsaheni ze samaha izo, rara walo hule no walo karibu, ya ukaya ngamwendo congé, ha le dzina la kitrangazadji, ikao e congé yahangu iyo, ngamomba Mwenyezi Mungu kamina muo, nimredjeini, ye tarehi 15 ya juin, yaho mwaha 2024 kabili, nredjei harimwa ye nguo yaho utrangazadji. Haizo, eka nganifaliki harimwa mbawa za matrangazo zinu, yapvo nganifanyo hasibabu nde hazi ikao ndo naparwa nde naifanya. Mana idjo ka mbotro ya ukaya niparwa ha hazi hama nda iyo, nidje nido rumia ye nguo ya kitrangazadji. Nge iyo nde maana, ha mara ya saya, nimtsahoni samaha, ni wandru ikao mkaunandza harimwa wakati wa utrangazadji, o wakauniyenga, o watsukandza wanione, o wakodji waka waniono, niwambie ukaya wastahamili, ha ukaya e hazi ikao ndo naparwa naifanye, ntsina udjua uka mtrangazadji, ndudi nifanye hazi iyo, ngelazimishiwao nifanye hazi iyo ho waswa wahayo. Iyo nde maana ya ukaya, randzi nde tarehi inu, ndrongowao pvanu, yele dzina la kitrangazadji, nganilihishimu, ngamlistehi, ngamtsaho samaha, haini erreur ikao ndo yakapvira, makati ya hudja, lalana yo hudja, ya ukaya ngamwendo congé, sawa ne mwanama, shefu hangu PDG Ortega, mwono hangu ha Farantsa hadja harenge congé, haka ushangiria janibu fulani ya kisiasa, mwanama wa kihazi, notable, Abdallah Abdou Hassan, wakati ikao hakaudji amwa heze fikira ikao nguzi amini djana na leo na maudu, haka harenge congé hasibabu ndeze ndrongoo izo, yapvo yo tsi haramu eka mndru harenge congé, hende hafanya eze hazi ikao ndeza kawaida ikao ndo yazifalikiyo, mndru adja redjei harumwa ze hazi kawaida. Emada ya pvili nibushiriye watrangazadji ikao ngwawendao na utsaha ye raisi, hau rambe ila rambao nde bureau yaho watrangazadji, ikao ngedjo kandza ifanyishihe emfumontsi. Niwabushiriye voti ndjema, niwabushiriye uke watsunguwe ndro, niwabushiriye ya ukaya ikao wasa watsunguwa, rione efaida ya leo na maudu. Ha mara ya saya, nganimbushiriyoni kheri, nganimbushiriyoni wakati wema, ngaridjo huonana harumwa ze ndzia za kitrangazadji, randzi nde tarehi 15 ya juin, mwaha 2024. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapvaha ngaridjo endelea no mpango wahatru, mwana Malitere. Marahaba mendji wangalizi watukufu ikao ngamrangaliyao, mwananyasi journaliste. Usiku wa leo ridja pvanu ha mada ndzima uhondra mbili, mwana Malita. Nde namna ukao ye opposition wadjipangao ne le 26 mai. Riwaonese ya ukaya izo wowo wafikiriyo ngarizidjuwao. Sha ndo uonesa ze danger zilio harumwa ze ndrongoo pvokao ngwazifikiriyo. Risane ripvirilie mbapvi wandru pvokao ngwaona nguo mbili, na ila rambilwa ne waziri mdzima mongoni mwa mawaziri wa kontsi harumwa zila tabu, ya ukaya ata fara leo, ngandzo mndru yake na nguo ndzima yapvae. Mndru nake hunu, au yake hula. Hauka mwananyasi journaliste, naam, ukaya rendo tafiti. Ukaya pvanu mtsentsu ukaya pvo ritundao, owaremao yezi, yapvo walo owadjihadayao, mana ngwadjihadayao, ya ukaya ngwao harumwa yezi wao karitsu wadjulia. Mwana Malita pvala 2h sa riparisa wandru wangapvi? Wandru sita de. Wandru sita. Wandru sita, harumwa wandru sita wanaume wane. Wa wanaume wane, na wanashe waili. Na wanashe waili wadjihadayao. Wambao ngwahadayao ye mhuu wahe daula. Epvo ngeri kaudja pvanu, na Nour El Fath. Na Nour El Fath. Na Nour El Fath. Ridje riwatahadharishe. Mana ngwandzo ike ngwahadayao mhuu wahe daula. Na ola mndru pvokao leo hahimi, haupare mashababi. Ili heze fikira ze mhuu wahe daula bwana Nour El Fath, ya ukaya ngwandzo wake na taratibu za urenga nguo mbili, ili hana taratibu wa umenya. Na pvanu wadodjuwa ya ukaya mwana Malitamu, e namna ritundao wanu pvokao wadjipveni uka ngwao contre, inde namna ridjodjuwa utunda wao wala ikao ngwandzo wake na nguo mbili. Mwana Malitamu, oliho wende zuki wangu, wa utrende hurongowa, tsidjodja tsitarajamu. Wandru wanu wadjipania na barnamaji ndraru. Handani ngwafikiriyo ya fanya soulèvement du peuple. Ngozidjuwo, eze information pvokao ngasinazo, ngwadjitayarishao na ubaya ze ndzia, ngwadjitayarishao na cible ya urwahitswa ya certaines autorités. Mwana Malitamu, trende udjitamki harumwa ze ndrongoo izo. Ha mara ya saya, assalamu alaikum. Pvanu ze ndrongoo zivumbua ndraru izo, izo nyangu pia, raha ne mndru ikao ngudjinasibiyo ne daula, na pvala katsi ne daula. Na trende rikomo pvahanu yapvo, ya ukaya ye mhuu wahe daula ngena sirikali. E sirikali iyo ipangiha ha mawaziri, ipangiha ha madirecteur, ipangiha ha masecrétaire, ipangiha ha maconseiller, ika hata heze daraja pia. Wao pia, ye mana ye mhuu wahe daula yakauwa hantsi, ili washinde wafanye izo yatsodjo shinda yazifanye. Mana apvo haini mndru akaunikiwa he hikima na ula msomo ikao ndo aloniwa. Eka idja ihundriha ya ukaya, wao ikao ndo wahantsiwa, ndo walo ashaddu handani, wahudéstabiliser ezi hazi zinu. Ikao ze ndrongoo tsi uhambia ndro, huzamba apvo, ya ukaya wandru wanu, wandru sita déjà, rilo nao, wadjinasibiya uka ngwao na mhuu wahe daula, na wadjinasibiya uka ngwao na Nour El Fath, wafanyo hazi, wanaume wane, na wanashe waili, ikao ngariwadjuwao, ngarionao ze nkuliyo wendeleao nizo, ngarionao ye mwendo walo nuwo, ngarionao wandru ikao ndo hadisi nao, ngarionao ze mahalani ikao ndo wandjiao. Sha watsidiwaze ka pvanu ngwadjulwao. Watsidiwaze uka ngwadjulwao. Karidja djuka rivumba idadi, risodjo amba wandru dja mfalme, sha ramba sita déjà. Wa rasa rawamiliki he namna inu. Yapvo maudu, eka wandru wanu sita wanu wa mlongo ishiliwao, tsitsodjuha wandru wamba kaya, ola harengwa bure, mana pvanu mal asafi hatwari kaude iliyo. Ndo ukaya wandru wanu ngaridjuwao ze conversation zahao, ze audio, ngasi nazo. Heli inu rizingara. Ba heka uzingarwa, hwende o mahakama ngoishiliwa, ye mana pvo kweka huroha, upveho magobani okusubuti wambiye mwananyaho ze ndrongoo, nda uka utsoka izo wadjao, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Djishiliye, uwo ndo urongoa. Hauwo ndami sha pvala. Yinu ndo pvahanu rawaswili. Yapvo wao nde mbidi yahe e daula. Ye mbidi ya wanu kinyume ne ezi. Wanu yo haki harumwa ntsi. Wake kinyume yahe ezi. Yo ritsidjihadaye ya ukaya Président Azali ngutsodjudjuwa uka président ya uka hari katsina wandru wamremao. Na humkinishiya kamba wandru yahao kwatsu mrema mwili, sha ngwamremao ne système helo iliyo. Ngedjo mkinishiya ka ngapvo wamremao yeye mwili waridi wareme ne système. Izo piya, izo zo hudja he siasa ikao ndo mndru ya ibaliya. Yapvo mwandzo nihambiyo kaya, wanu wambao kaya, wadjukandza wafanye izo wadhukuru yapvo. Ngamina wararu, wararu, woko, eka waparwa maudu, wakaiziwa djau. Ha? Ngamina akini ya uka ngwadjo uruha wendo midjini hawo, ndambe kaya, mndru atsidjuhe, baba la kweli ze ndrongoo zila tsena ndzani zifanye. Hele mabavu piya. Helo iliyo. Yo nde mana raka udja pvanu. Rambe kana hundra ntsi, tsi huta mndru. Hundra ntsi, tsi ndeka wewe dhwamana, hurenge telefoni yahaho, hupara mazababi, wadjihundra harumwa mraya, ya uka pvo nyinyi ngamdjofanya ndrongoo fulani, ya pvo nyinyi ngamdjofanya djau, sisi ngarilindao mapesa. Mwaone mndru kadha mikani mbahi. Ngarilindao mapesa, nguho mahala yadje, eka yadja, ngamdjoenda mwaone mndru fulani. Ndrongoo izo piya, pvo ramba uzinu, apvo mndru asadjidjuwa, shelele. Asadjidjuwa. Yapvo, ngarandzo rambe ukaya. Upvahanu wa utundi ka ndo uliyo. Mndru nadjuwe ya ukaya ngudungwa pas à pas. O wakati, eka udja, ngudjorengwa ho mhononi. Wanu, wadjinasibishao kari ngwaonana na Azali, ngwaonana na Nour El Fath, ngwaonana na fulani na fulani. Wadjirendao ma biki mbakana. Udjoka biki mbakana, ani mkadjinge hula, mkadjinge hula. Nadjuwe ukaya, hizo rambiya ye opposition ka ngazidjulwao hata ze audio ngasi nazo, izo wafanyao ze vocal ne ze indrini, apvo hata wowo. Shele. Apvo hata wowo. Na sisi, e hadafi mshindzi yahatru. Ndo hudja rimakinishe wa Komori. Riwambiye ukaya, le 23 mai, e magouverneur ngahantsiwao. Le 26 mai, e mhuu daula nguhantsiwa. Yapvo, eka rendo handza, riunde ntsi yahatru. Mana riono juzi, tsiono harumwa statut ya Facebook, tsiono mndru harenge opposition ya hunu, waitsanganya na Sonko. Ngudjo Sonko, ola Msenegal. Hari pvala ola ndaho. Wadiwaza kwadjasoma ye histoire ne historique ya Sonko. Ye tarehi yahe. Ewa ngudjo ka udjo faniswa na Sonko dje. Ha? Ze ndrongoo wewe bo poza Mkomori. Wazifanya hata udjo ka udja ufanisiwa na Ousmane Sonko hindri. Na mrentsi wanu kana baraka, pvanu kwadjo lapviza wandru kistaarabu. Pvala ngamuwalapvizao kistaarabu. Ya ukaya, ye mndru weka fana nanyi, sha rwandza mfane na mndru woyi. Na muwapare nyi wandru mfanye ze publication zinu, muwambiye ukaya na mbadili mbapvi. Ba Sonko ola hakadjau, Sonko ola hafanya ndrongoo fulani, Sonko ola hafanya ndrongoo fulani, Sonko hafanya ndrongoo fulani. Sha ritsidje harumwa mnyanya, ritsidje harumwa kulapvizana wandru kistaarabu, ramba kana ngamrenga opposition ya Komori, muifanise sawa ne opposition ya Senegal kweli. Wanu kana baraka. Yapvo tsika handza nili ntimizi, nambe ukaya. Ye mndru ikao nguvize ya ukaya ende yatre mndro. Yapvo ngudjo kentsi inu ntiti, yapvo hasa hadjulwa. Yetwa uhanduza fulani, yetwa tunwa uhao. Ye uenvisage kari ngudjo ka huwe mwana wa fulani, mana izo zambwa. Ngudjo ka huwe mwana wa fulani. Ha? Apvo nge ladhimu mcible usiku fulani mwende mwamuwe. Pvale isa rizidjua, isa zidjulwa shele. E vocal yaho, bo mndru wakaurongowa, ngedjo kiri wapvire ntsu mbili ntsu ndraru pvanu rimvumbue, isa idjulwa, e vocal, ndo kana baraka. Iyo sawa, ne vocal yaho wandru washangira Président Azali, wazifanyao, no ili waumbise wandru wanu, na pvala ngwao harumwa ye ndravu wakantsi, warenge shonde ngwapvuwa ye ndravu. Na uwo, ye ukoza nayi, rahana yadjipvenwa kaye, ye opposant mwanama Literel. Mwanama Lita, mwananyasi journaliste. Oliho nde ze mada za djana si pvanu. Kapvatsi ndrongoo isikitishao. Hama ndo mndru, ani, ndo mndru ka harimwa ndjizi. Mndru ngulo ndjizi. Nguno. Ngulo ndjizi. Ani, sha ngudo tsaha wandru ikao ngwao, ani, nguwandzo taratibu ya uka ndjizi la indje nyongo. Na pvanu ngapvo kalima la paro mbwa ukaya, mwananyasi journaliste atodjo karuse masuala. Mndru ulo harumwa sirikali. Yafanya uhazi harumwa sirikali. Sha yatso handza yaone sirikali. Yatso prêt yadjisacrifier ne sirikali ila. Yo ihombwa nkunguni. Yo kanga una nkunguni wetsoni wakwitowa. Mndru itowa. Apvo rika handza mwana, djabala mwanama Lita muri weshelezize. Ya ukaya pvo rono walo maopoza. Riwatundao, riwadjuwao, ridjuwao ze pa zahao. Kodjwamba nyinyi, ngamdjidjuwao. Na mtahadhari mdjo namna mwendao. Eka kamtsi prêt, mhimilie mwahe daula. Eka kamtsi prêt, mdjisacrifier he mwahe daula. Keri msundzuhe. Sidje mdo mwambia ndrabo. Haunde harumwa upande wa pvili yeshele masuala na mwananyasi lo journaliste. Pvanu, ngandzo wandru wanu welewe ndrongoo ndzima ya ukaya mbayo ndzia wotsi mlekezo ntsi. Hauka redjuha leo, rindjia harumwa mabavu ramba ngaribayao ze ndzia. Itsi dwazo ka ngasina wanashe hatru walo waziro. Ngasina wana watiti walo wawade. Ngasina wandru waduhazi walo wawade. E ngaridjuwao ndopvi edjo djilwa ni urgence. E ndopvi edjo djilwa ni urgence yandze yende l'hôpital. Ilo tsi shawiri. Koze pungwa nzo wandje ketsukiri. Ilo tsi shawiri la ubadili ntsi. Inu question ya ukaya, yapvo nge lazimu mwananya fulani yatsahwa, nge lazimu mwananya fulani yatsahwa, nge lazimu mwananya fulani yatsahwa wolwaya. Hewe, hewe, hewe. Emna ntso iye mtiti. Hauka rendo andza rangaliye ko, ani ritswamba Ngazidja bahi. Hutsodjo parisa uka unandzo tsanganye ze fami zahe Ngazidja, utsodjo parisa ila fami ndzima umbili au ndraru. Hauka ngotsodjo uka ngwawe Mbadjini. Pvala ngawe na damu ilo Hamahame. Pvala ngawe na damu ilo Washili. Pvanu ndasi hawasi, si wa Komori. Karina kaulinda wandru wa Rwadjine. Utsidje hentsi ukaya wendo andza mba ngotsahwe mwana wanya fulani. Bari ye Mbadjini. Pvala kutsina damu ilo Hamahame, au pvala ula katsina damu ilo Hamahame. Na iyo, yo nde ilo yende hentsi nurambao guerre civile. Apvo ngarindo rabaki harumwa la loi de la jungle. Uka ngamina pvuna ntso wa woyi. Ilo tsi shawiri. Nandzani weshelezizo ka, mkane ntsi inu. Mndru mwe ntsi inu, wanu walio leo, waka maopoza mda maha kume, ngosheleo mwanama Alfa, mwanama Litamu. Mda maha kume, Azali haka opoza, ndeno wandru wahahe. Kamdjawesha wadisa kopwa, kamdjawesha wadisa mikiro, wamrantsi ziani. Sambi haka ne zinu arivoti, yende mndru yaka ushanje sharia handani. Ngariweshelezizao eka wadiwaza. 2001, e sharia shaka utsanganye daula, wamba maha mine, Sambi nde yadja yendjeza mwaha, hafanya maha mitsanu. Haresa voti hamba ngupvehwe Ikililu, harenge Ikililu hambeha. CRC waka dans l'opposition, mda maha mitsanu iyo. Kwadjafanya hila, kwadjadjusa magaya, kwadjasisa wandru pareni, kwadjambe namdjuhe, no katsu karumwa ntsi inu karidja karumwa tabu. Karitsi muhimu riweshelezize namna ntsi inu yakaya. Ridjuwa wakati wa Ikililu. Ridjo wesheleziza, ngapvo ulio leo waka waziri djana. Ritsidwazo ka wondo wendesa troisième tour pvanu. Hewe, pvanu wandru wanu waka pvanu mda maha kume, kwadjadisa ntsu, kwadjaungwa mri, watsidje wandza watriye msadjadja, niwapare niwambiye ukaya. Haina pampu wao ngayidjulwao. Haina ndrongoo mfanyao ngazidjulwao. Izo mwambao ngazidjulwao. Mwananyasi journaliste, kuna urambiya mndru mdzima wa opposition ya paro rengwa. Ye roha ya mbesa tsungeza ya rengwa. Ye tsoruwa. Hauka yo tsondre pvale nde akazwa le daftari lahahe. Djishiliye. Au nambiyo kama na pvanga pvo tartibu yo shazidji. Mrenge le djila litamu litre harumwa vocal. Amwesheleze zo mndru mdzima yesheleo le 17 janvier. Ze vocal zahe no watoto. Wamwambiyo ka ngwaona ndzaya. Yakawambiya mndru kana mwende mwaone mndru kadha. Yamnikeni ba kamna udjoka namna yo mkena ndzaya. Pvanu mimi ntsi nde namna raka, ntsi nde namna yo. Ntsi nde namna nakahandza ze ndrongo zindri zifanye. Tsikahandza namna kadha, namna kadha. Sasa zindjiya na mwende mwaone, yewe. Ngodjidjuwo, na wapvo ngamrongowao haraka. Mtsidjo dja maudu mwende mrengo mamloka اقرأ كتابك. Mradjo amba ye pvanu, ye pvanu. Wasalimu kanga una masuala ngodjo djozisa harumwa upande izo zo mbili. Hata wanu walo wona eyezi wandzo wadjihadaye ngodjo djwa huzisa. Mimi handani le suala lahangu ngamdjo liuzisa Ali Tamu, yapvo hauka hadhukuri haukaya hasa djiuzulu harumwa ze hazi za kitrangazadji. Lakini Ali Tamu ruono ndo ya ukaya ndjadjiuzulu, tsende congé. Tsende congé. Hurenge congé, hamuda uharumwa ze hazi zinu. Lakini mndru handza mbapvi yashindi yarambuwe ya ukaya, za bari hindri le congé linu watsulirenga randzi hale hauka hale. Yaani ngasina muda pvanu ngondjo harumwa ze média, weleza fikra na bilan zahe sirikalini. Za bari watsuzirenga randzi ho mwandoni, le congé watsurenga randzi ho mwandoni, kabla raha wedja ndjiya ze ntsu za mwiso zinu, kabla usiku wa leo. Ili handani. Le suala lahangu la pvili. E mara ngu baba nume shitswa shangu sha ihu. Naam. E maarifa yo tsi nabeya. Mwandzo nihambiye ukaya, sema nakafanya mkadima pvanu, tsamba tsitsaha samaha usoni mwa watrangazadji. Mana apvo tsika hwenda mwendo, pvoko, kodjaka ufana nawo. Yede mana mba kana apvo tsirenge sharafa, shaho watrangazadji, ikao wo unisitehi, ni uwastehi, heze daraja pia. Ha? Ya ukaya, niwatsahe samaha, he namna ikao ndo nangalia, bali yuko nika mndru flair, saidi. Naam. Yo nde mana mba ukaya, ngwadjo hunsamihi, parce que tsika hwenda mwendo, pvoko, eka tsika ucritiquer wandja djodjo hundra djawabu. Sha leo tsitanabahi, ya uka he hazi ikao ndo yanipara. Eka tsi ndo ndja ni continuer, wo udjabari, wo ufudhuli, wo ufoma mdji, wo utsovu adabu. Eka tsi ndo ndja nifanye, e mazuki watru wadjuwa he hazi inu, wazee watru wadjuwa he hazi inu, e mabani hatru wadjuwa he hazi inu, ika ntsu warwariya, na hapvo ngapvo kungumanyo, ikao, ngalindjiya uharumwa mkadima wahe watrangazadji, ntsu warwariya he namna inu, ya uka nifanye izo nandzao. Nge iyo nde mana, nihutsaho samaha pvaho, bo mtrangazadji, ya uka izo nakaufanya, tsitanabahi, he hikma, ya ukaya kedjabidi ke omwendo ndaula, nde mana nakaudja pvanu, solennellement, ndje nitsahe samaha usoni mwa wanangu. Wewe, eka le kalima lahe samaha ilo kalidja hutosha, apvo ntsudjuwa ngamdjo nihudjibudje, sha ngami na yakini ya ukaya, ntsina hindri ni, qu'est-ce qu'on dit ? Ntsina maelezo. Ho djumwa yahe le suala laho wanuzisa, itsonda yao ho kadimia na uaidi e samaha usoni mwa owanama, na ilo tsi dhambi, eka mndru hadjiono ka ngufanyo nayi, hau hafanya nayi, hatsaha samaha, mana e kairi yaho wandru wao, nde yaona ka hafanya nayi, hatsaha samaha. Marahaba. Naam, marahaba. Apvasa ngaridjo ndjiya apvo nge uharumwa le suala lahusu omhantso wa marayasa wa Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, hau pvwadzima ne mamuhafidhu wahe zisiwa mbali na mbali, randzi Mwali, Ndzuwani na Ngazidja. Na hunu opposition, ngwadhukuru ya ukaya, kapvatsi namna ya hwenda udji, wadjo upvatse mihono. Yaani, karidhukuru ya hwenda udji, wadjo upvatse mihono. Haini zo weka e sirikali ngwadjo zi décider, ngwadjo zi opposer. Yapvo mndru hashindi hatanabahi ya ukaya, hata mhantso wa rais, lazima shakafihi ngwadjo préparer, ha ngwadjo djitayarisha. Namna ya handza wa opposer, ye holiho ndanyi, ho djumwa zinu, hawadjau, ye marisiza weka opposition, ngo unayo ena katsa msiyayo. Marahaba. Kairi ni djibu yapvo. Pvanu mwanama Irdjo, pvanu hamba opposition. Na randzi 1975 hata 2001, kapvadja kaparo ka opposition ifanana na inu. Je. Ye opposition ya randzi 1975 hata 2001, ye opposition ika constructive. Ha? Waka blanc na vert. Waka uremana, she kaye baraka idja harumwa yentsi, wo waniya mfano, blanc na vert waka apvo. Waremana hata sha wadjana, ye indépendance yahatru. Wadja na ndrongoo zindji, ye Said Hassani, Mwenyezi Mungu nawalaze pvahanu pvema, Mwenyezi Mungu awatrembe pvoni. Ye opposition ya 2001, hata idje honde 2024. Inu opposition ka roha nindjiye. Roha nindjiye. Ngonangaliyo. Ngodirikizo nihwambiyao. Opposition yaka roha nindjiye. Ketsina président Azali, ketsina président Sambi, ketsina président Ikililou, haini yaka opposé wandru wao, wao wandru waka roha nindjiye. Pvanu, nge lazimu riamini ndrongoo ndzima, bo Irdju. Na ridofanya débat ikao ngedjo usababisha ntsi inu ikena uso. Sha ritsi ndo ridje idingoni, ritsi ndo umbisa watso utsahe ntsi inu, ritsi ndo ridje idingoni, ritsi ndo ba kafude, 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 kafude. Est-ce que kwatsina haki wadjitamke namna iyo? Kwatsina haki watshe mndro. Kwatsina haki wabwe mndro. Kwatsina haki wamenye pare. Hau watshe magari ya sirikali mndro. Ngwaona haki wende lahe. Ngwaona haki wakena carnet d'adresse. Wandjia harumwa makungumanyo ya dunia lo hunu wambe kana Azali haripvoho. Halafu we makungumanyo wambe kana pvale ya hundra ndo. Dje usezo wadjo udjibu. Wadjo udjibu. Kapvatsi mndru na haki, anu hambi. Yatshe mndro entsini. Kapvatsi mndru na haki. Yado shangaza uba kana, ola dictateur, ola djau, ola djau, ola djau. Ha? Napvo, risala yahaho, ekatsona, karino andza riisome, ngadjo nda kangiyo pire hana inu. Haudjibu clairement e suala laho. Watsina hata uzingara pesa. Ye opposition ngwaona haki wadai hata pvo Sidratul Muntaha. Sha wadai harimwa mijarada, parce que ngwatuhumu ya uka washindwa harimwa mijarada. Sha opposition yatsha mndro, opposition yahobowa robe yatrilwa ha miliari, opposition yaua mndru helinu, bahari hapvo havoti, hau lahari, havoti wadje, havoti wakadja hundra, ntsudjo ya hundra ndo, ha? Harumwa wo. Ukatsina haki, wo Irdjo. Irdjo. Eba no hudja nkodo. Udjuwa nkodo, hapvo ngotso hamba djau. Yapvo ndo nihambiye ukaya, watsishangaze wa Komori. Watsishangaze wa Komori. Mana horo ha Moroni hata ndjeni wasuli Mbadjini, apvo tsipviri midji mindji. Naam. Horo ha Moroni nende Mbeni, tsipviri midji mindji. Djana rikauloza, mwana wa Shia Mahame, Mbadjini. Yuho nda huna nda. Sha Mnyezi Mungu halekeza ukaya, yinu famiyi ndzima. Nda ukana baraka. Tsiparo zamba pvanu ngandziredjeyi. Tsiono mwanama, hansikitisha swafi. Hamba naridjuhe risopareni. Ritshe mndro. Riuwe wandru. Nda mu Facebook nge manga. Halafu sha tsimwisha hakaza madjilisi. Humdjini ha. Ya uka ngurilaliko, harumwa madjilisi ya mdjomba he. Ngaridjo pvira ndahu. Ko hurambia ritshe mndro. Hamba riminye pare. Ngaridjo pvira ndahu. Bo raiya mkomori ulo pvondze, ikao wananyaho ngwafikirio, ye namna upveha mapesa hunu wadja fanye le tengezo lahe ntsi, walekeze malahoni hawo, waloze wadjomba hawo, wasomese wana hawo, wafanye wangalie ze famiyi zahawo, wewe haze yahaho, pvo utsona taratibu za ulekezo hanyu, sawa na wananyaho. Sha ngwapvo wandru wale watshe mndro. Ngodjo ka udja fanya madjilisi yawo. Kuna kahudja na hata. Sha wo madjilisi yasa pangwa mdjomba ngodjo ka udja fanya sha hamba udje. Ena wili idja ngodjo ka ulipva udje. E ngodjo utshe nkodo ke kushindi wa hundra wa ndziya randzi ha hayata mdjini. Sha izo kazendo hambwa. Udja bali tamu mdjewiru. Ola mi tsi mbendze utsinandze. Ndjo renda kakudja na. Udjo ka zikani pvemba nkando hangu. Hawe kofia hangu. Ngodjo ka undziya ya ukaya, ntsina upasha bisi, ntsina upasha katikati, mana ntsina mapesa. Sha ngani hwambiyo, ya uka badala ya uka upare wandru waseho pareni, fanya taratibu upare wandru waho mdjini hanyu, wafanye sensibilisation, e madjilisi ya mdjomba ho yadjake mema. Pvaho eka hudja wena wili ya hadja, watsindze biye, hudja hahaya, wakibuhe gari djeli hubali hata mdjini hanyu. Sha mtsipare wandru, wamba hari wasopareni wa prépare, watshe mndro, wauwe wandru, na hapvo wewe hukaza madjilisi. Nda uka pvapvo ho mdjini hanyu, sha kudja fanya harumwa ye, pvanu mna Place d'Aix. Hau dahu? Hau foyer tsidji dahu? La Courneuve. Ha? Ndo kana baraka. Ndo kana baraka. Yapvo haini mndru, eka hendo isha makalima hama ndawo, na zitrendwa hama ndizo, eya baki hindru. We mna ntsi mtiti. Yemba hindru pvoko sikari wagiza, nde mvua inu. Huona mwe budget Komori kanga pvo budget ya ukari wagize mvua idje inye randzi, ye mfumotsanu hata yahowa. Ye mvua inu idja ngedjo ndzayo, ndo upepvo. Karidja wagize upepvo. Ha? Sha si wagize ziroko pia. She mvua inu sikari wagiza. Si ndo wandru pvoko baishe rinikiwa meli ya sindanu. Rambilwa ritsotse karidja djo shinda. Ritsohwawa, na mtsotse nde madjo mabahi. Karidja djo shinda. Mndru kana baraka. Ridjao wandru wa harimwa entsi inu. Warihantsize ntsi ndjema inu. Warihantsize amani inu. Warihantsiza wo ukabadzima unu. Ha? Na mwende, hamara ya saya, ndjo nike mwana Mali Terezi. Mwende lahe, mwende mwashitaki Président Azali. Ba iho ni hondro washitakiwa. Na mwende, harimwa makungumanyo ya dunia, mwende mwafanye mijarada ya hanyu. Na mwende, mwaone wa maambassadeur walo hunu, mwashitaki. Ha? Sha na mweshelee bo opposition. Baba nganyina mapesa ushinda mwahe likoli. Nganyina mapesa ushinda mwahe aéroport. Nganyina mapesa ushinda mwahe centre ya football. Ngwadjo hindzi wahadje pvatsina yezi. Ngwadjo ka waha izo dje pvatsina. Yo nde mana nakandza uredjelee suala ilo. E Sonko hafanya, no kadja kana yezi, wanu kana ushinda hafanya, no katsina yezi, halafu mndrenge Musa kadja ne foto la hanyu. Irjo. Naam. Ngani mpaka ukana yezi nge ufanye ndrongo? Ngono Sadio Mané, ngono Sonko, ngono ndopvi Faye, ola kauvotewa. Ngono fulani na fulani, wao wafanya ze ndrongo izo, wawaha likoli za wana, wawaha nyumba za mayatima, wafanya liku djau, wafanya djau, wafanya djau, ha? Na kwatsi harimwa yezi. Halafu wala Masenegale, waona woka ye mwana woyi yashinda afanye mbapvi inu hata pvanu, eka mikashwa bahasha ukaya harumwa entsi inu, ngudjo fanya pvanu henda hula. Halafu ngamdjo mrenge foto mdjitsanganye naye. Nakana baraka, wamba kana rite mndro, riprépare, na wala ngu waho. Ha? Ngufanyo bundo, ngula ulwe maraiya. Sha wewe nga harumwa telefoni ya udo para watoto. Wambia kana mrenge na mbire mahala mrenge kilo ntsohole mle mte mndro. Ya Rabbi. Ya akhi. Mwanama Irjo, harumwa le suala ilo, mwanama Ali Tamu hatarajamu, ze ndrongo ntsi pia. Mimi ngamina kalima dzima ba. Tsi marinditsa, tsi ushangaza, sha ngamunikwa hadi pvanu, mwanama Irjo, no wandru waridungao. Le 26 mai ngalidjo fanyiha. Na mi ngamparo o ushababi wa Komori. Niwambie ya ukaya hewe zidjiri mara zindji, o wala hasara nde mashababi. Unambie, ba wanu ma opposition ngwamba wo tsi ndo wapvo watoto wala tsi hwambia, ngapvo vocal ya mndru le 17 janvier, ne le 17. Mongoni mwa watoto wakafanya ze hila zila, haka wambia ndo wapvo she mapesa wale mba hindru. Hende hata wambo kamba mimi tsikandza rikeri pviri système kadha ta kadha. Waye mndru ndo ili wa Komoro. Si muhimu ni mvumba dzina pvanu. Ngudjidjuo. Ngudjidjuo. Twamba kano le 17 octobre. E motro mamo kamba, nu djau, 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 ngasina ndzaya. Janvier, 17 janvier. Hawambio kaya, na mwende mwaone mndru kadha, djau na djau na djau. Enga nyi dahu, na, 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 na. Apvo mhambio. Ngapvo mndru hakosione, o wandru waka hwendo haka mali swefu, e vocal ngasinayo. Ndjamba ende ya uwa muslimu. Tsamba hakosione. Izo ndizo wo wandzao wa uleo tsena hau. Unambio wandru warengwa wafungwa, harumwa e période ila. Huono wandru wala pvwari. Mazababi, wananyile. Wandzo wale wamenyelwe maesha hao, walatizwe maesha. Désiré leo ngendaho. Na wo waka hunu dawo naye. Donc, amwandzo nesheleze mashababi wa Komori. Ukaya hafatswa mo wahe. Wandru wanu maudu ze hidja ngwadjo re mihono warodi ngoni. Niweshelezize. Ya uke mna ntsoyi mtiti. Na tsena mtiti. Be ngwa utsoma pvalo nyawa, wandru, watsoka mdru hwadjuo ka ngo nyawa. Apvo hata mabundjiliyo wayafanyao ho midjini hawo. Nane malaho ngariyadjuwao. Amwambo hadisi pvanu. Ikao, ntsina uvumbua o mdji. Sha ngamdjo wanikala mamba pvanu ndzima pvake mdzima yakaya pvo. Au ye mwinyi le daho. Ndedjwa mahaba nkoli dami. Djana usiku. Harumwa saa ya pvili, saa raru za masihu nde saa ya nne. Harumwa e baba wo yinu. Waka wandru 13. Harumwa wandru 13 wao, pvaka wanazidjana wane. Ikao wanazidjana wao, amdjo ambe mdzima. Ntsina uvumbua le dzina. Ngamumniko ezi faya. Nimwambiye ukaya. Hondri hapva siri ya jean ya déchiré. Hapva na tricot ya Nike. Ho dahoni wakaya, harumwa pvahanu wakantsi. Pvo mwango djuwa ka mrungu ndjiyo, ngapvo kopwa la mafleur, la couleur ya rose. Ho bavuni. Apvo ngamwandzo niwasheleze izo ka, o mahalani wakayi, o ndo pvahanu wakahandza watwaliye. Kayi ngaridjoka ufanyadje, pvanu idjoka masula handa ipvi, yende soulèvement du peuple, yende djao. Wadodjoka ngaridjuwao. Yapvo, pvo rono izo zidjulani hawo. Hata mabundjiliyo, kodjo zo mdjoka handza mfanye. Na mi ngamwambiyo wanazidjana walo Maore. Ikayao, ngwadjiprepareo. Wadje waroshe harumwa mdji ulo Maore wambwao Bweni. Bari hondo hudjoka un peu discret. Ngodjo Bweni. O mahalani iho. Hari ngwaonao kaye bahani. Ho mrendo pvahanu wandru wendo wapashiliye. Wandru dunga mlima wahe yapvo iho ngaudjoka discret. Ngwadjo uroha. Niwambiyo ka hewe. Halafu amwambo mdzima. Kubaki kombani holiyo. Ba ngawe iho kutsina problème. Utsikiruha daliha. Hwamba ngwengaro wandru mwene mwadunge djapawa. Mdje Ngazidja. Apvo pvo rono izo. Ngodjo eza saya. Apvo mwandzo niwatahadharishe. Niwambiyo ka ewe, eyafatswa mo wahe, mdru atsikira hadalwa. Suala la mwiso djodjo la pvanu ba karti wo kardoleti. Marahaba mendji, benge ndaula wakati pvekao. Wakati uhisa kadjua uziya. Wakati pvekao, dura kanun, ima huka onde na ukamilishiha. Sha ridjandza ridjuwe harumwa nyi wayili, uketsuka ngapvo mndru ya ladhimu atekeleze suala ka ngapvo suala inabidi mliuzise. Tsipviro wakaridjahera uzisa, hauna wakati hapvo wakamshashi. Ripviri yapvo watukufu. Upande wahangu, pvanu hushukuriyo, na hushukuriya zembaho za matangazo ikao ndo warinike fursa yinu, nana warishiliyao. Mimi ngani aidi harumwa le suala lahangu, mimi, ntsudjuwa littéraire. Ukaya, randzi tarehe yinu, ukana baraka, heza hamba zamba, ya ukaya litamu, ila nguo ya ujournaliste. Ya ujournaliste. Tsende na hurenge congé yinu, leo, tsikandza niyambe officiellement, na utsaha samaha ne zapvira, na hwambia ukaya tsiparo harumwa hazi, e hazi iyo ntsina udja upva blouson yinu, mpaka le 15 juin. Ngaridjo uredjeyi lana harumwa ze hazi zatru. Utsidja hunihone harumwa conférence de presse. Hamba weyi hamba haya. Pvala tsika hudja nisheza hambwa. Kuna unona niuse suala, kuna uniona ni réclamer mba hindru, hama ndezi ko réclamewa, sheka unona mwa conférence de presse. Apvo ilazimu ndje nidjuwe, eza mbishi ha hindri. Eka uono nga mahafala, unono tsidja. Ha, ra opposition, ra pouvoir, ra utso pouvoir, ra watso, ani eka uniono, tsamba kana pvala mze hamba kaya hadjiuzulu na, eka uniono, tsirenge micro, tsiusa suala, wodjudja unipvohe micro. Ihwelewa ze habari, na ubushiriya ze voti zahe wo watrangazadji, idjoka ufanyishiha mfumontsi, zipvira mwa hawa ya amani, idjoka na kheri, Mwenyezi Mungu adjaaliye, owadjoka urenga ze dhwamana zinu, waridailiye, ize kado djoka mwafaka nasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi, upande wahangu, ngamsitrindiyo hakuu. Nirongoze owandru pvokao ngwao karibu ne mhuu wahe daula, ngwao karibu na Nour El Fath. Niwambiye ya ukaya kayiri mlamuhe mdjitamke. Ntsidje, ba pvanu kamtsuhada ye mhuu wahe daula, kamtsuhada Nour El Fath, ngamdjihadayao. Eka mdru leo nge ene yezi. Ngwandzo yadzinike espoir yoka pvanu idjo kiri pvanu, haudjibwandaza na ufanya na tartibu oka, ili yado andza yemenye zo kayo lazimu zifanyishihe. Pvanu namna rarenga nguo. Raivaya. Rarendeha ma défenseur, ma avocat wa hezi inu. Lukaridjarenga ma avocat wo kado warema wo yezi ba. Hata nyi mwalo harumwa yezi, mdjitowa wozo mdjihada yao. Hautimizi. Nambiye owandru walo ma opposant. Ya uka nyontsi piya. Harumwa nukutwa djana, harumwa djana. Ntsupvunguza hata ko yatsuka ne ntsi inu. Engera ndzindo mwaha ila hata na leo, heni mdru atsoka hafanya mbapvi. Entsi inu pvantsi ndo pvanu radjoka uhondra. Inu kedja ngama leo, inu ketsi karitsi harumwa ze tabu zinu leo, zinu mtsoka nizo kamtsina mwafanya. Mtsidjeze mdotsongeze zikabwa za hanyu, zido hambwa. Na mkeradhi mwelewo ka entsi inu yahatru sontsi piya, ye ntsi inu, karitsina mbano ngotsotsi amani, mtsandze mmenye amani ilo harumwa entsi inu. Au hena mdru, wakati adjoka urongowa, yado ambe zo yafanya, nge yamba nu ngwarendo nayi. Wa alaikum salam. Naam, wangalizi wa Samil Fatu, wandzani ngwe kamka uridunga oharumwa Comores Actualité, Light FM, Shulanga TV, Mbeni 9, Comores Dunia News, habari za ntsi mwapanga na zila mbao za kimatangazo zontsi wekao nyo uridunga hawadjau hama Chaîne Libre de Comores hawadjau, nyo ustahamiliya mkabadzi masi leo, mshiya mtukufu fundi Ali Tam, haonesa ndro ya ukaya, ngutsaho swamaha kabisa hosoni mwenye nkosa weka utsuka lipviro harumwa watrangazadji, naye randzi ze nyakati ndezi wizo, rizamba wo hazitamka, hazihakikisha. Hosoni mwa Wakomoro hazihakikisha, hosoni mwa wandru weka ngwadjo hundra bahati, waridunge emakati yadjao ya ukaya, ngwendo congé, oharumwa ye hazi ya kimatangazo wekao ngudjo redjei etarehi 15 ya juin. Au ndo wakati wekao ngudjo redjei oharumwa ze hazi zinu. Naye hadhukuru harumwa nukutwa muhimu wekao watrangazadji nge bidi washinde wairambuwe ya ukaya, eka wamparisa oharumwa conférence de presse, hau eka wamparisa harumwa événement itsoka yontsi, itsanganya sirikali, opposition, ne makungumanyo itsoka yontsi wadjihundra pvontsi dju, mdru nelewo ya ukaya kadjenda apvo kitrangazadji, sha lakini, hende yapvo, ili yende yadjuwe ezambwao ndazi, ili omuhimu yatsoka okuro, omuhimu yatsoka dhwahiri hodjumwa ezambishao harumwa edaula. Hawadjau, ngwaonesao harumwa nukutwa yalikianao ndo uhantsiwa ha mara ya saya wa Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, hau pvwadzima ne mamuhafidhu wahe zisiwa. Nao oharumwa le suala linu, walihakikisha haule hauradji ya ukaya ngwahadharishao, haswatan nde mashababi wa Komori ya ukaya, shababi leo, utsikubali uhadalo hauka opposition leo, nguona nukutwa ndzima ya ukaya, ndo tsoka roha rindjiye, roha ridji. Yo nde namna pvwekao opposition leo, ndo enshiyo. Zinu ndo makalima pvwekao, ndo yatekelezwa pvanu watukufu pvwekao, leo ndo rahundre bahati ne shwabaha, ili rihadisi pvwadzima nao. Nasi, mridungu pvala hata mpaka nde makati yanu ngarombo Mwenyezi Mungu mtukufu, ridje riparisane apvengo harumwa dakika ziro djine, ze djamaa piya, salam, ahsantum.